Kedam tang jang mini phai Krisir Kebarni Dipu Farmers Growth Center along Karbi Anglong Unemployed Engineers Association Thihek pen KAUEA Ingdeng throk amahang kethek arni talon pon. Karbi Anglong Unemployed Engineers Association asong kedam tang surihini rak throk sian ningkan amahang patheksi piningan ke ningkan throk pleng tanglo. Bangso ningkan throk ke plengarni Dipu Farmers Growth Center along talon pon lo. Bangso long Karbiari so ejang engineers ke charli tang atum pinangan che tong dun si EPSC ki undun tang atum aphan sitami amana pengpen karcho padopon. KAUEA asong along Karbiari so ejang atum side delo lasi ke wang jilang apor hut Karbiang long district along company pen chenglok thetan na saya mo along mati engineers asai anke nilitum Karbiang long Unemployed Engineers Association along ke do atum aphan si nang lang po ng pupusi KAUEA kongchun bang waisong terang pen ningje pon. Karbi Anglong Unemployed Engineers ningkan throk amahang kethek talon arni ngachitong nan pha nilihin pen voi mi timan ki pui ke lai lo je ilitum engineers Karbi Anglong mata engineers aphai nang bat bom lo eben anso se kachibadu kapore engineers a hin dame kapore I phansi nili hinben Karbi Anglong rat panchuni ro technical post engineer post kinai do pigla non se ili to malong ri development ahin tame non si cheng bom lang pusinili heme matha non owe kimi Karbiari so ejang engineers ke charli ko an makido laan so se si ongnang lang athema ili Karbi Anglong along non amata kewangji apor hut engineers asai laan so se ke klemason doji lasi lahai huyalong anta angtan pen engineers hangjok plot pen ili Karbiari so ejang atum engineers atum si claim dun long nang pupusi aluhia man pen kachitong dun Hailakandi district along PNRD assistant engineers harlong kitimung pen ningje pon ada kacithan pon of teng pen nitum appoint moka kisuman claim pon ingtung non kewang jilang aningkan nitum ada next kewang pon jilang step moka ke ison sonido nitum main point bagai sibanga non all alam hayalam puthakta nitum non claim pon pangcheng ponji pulo aso all alam puthakta 20% 30% ateng success ason lo nitum non next step forward and poning tung lo lasia khai tum ki bom do khai turam ro hangsar through defense ita nitum isi murendan mi sab non kisami dun thu ako kipidun thu ang tung ye phansi nitum chisik chetang pon thulo Bangso ke talon along aluhia man pen Hailakandi district along PNRD assistant engineer harlong kitimung Dipu APDCL technical officer bidorong pilapen accredited junior engineer Hojai district along pen Gelison Croatu chetong dunsi bangso mai along mesen alam lapen non aprang ke wangji ahut kopi koson ke claim ke dam nang jima lahai hui aputhak chethan chimum patupon News Desk report Karbi Anglong live